Mushana Productions. Nka hati shi aine emyaka nk'engahi? Emyaka ya taata ka ntakugimanya. Kyamanyisa tata ku akiriho oku naamukira. Tata manya akafa, nookimanya? Bambi. Sorry. Yeah. Yeah. Tinkumanya. Mukiriyo nimugaaniira shi? Ka naija mukahunama shi. Nangwa ka mbanze nze aha short call. Okay. Notushanga. Onda kuza aha short call? Munyanyazi yaayanga noshusha oti emboozi yaakwatayo. Tukiriyo nitugaaniira, ka mbe muhairemu time. Obwawe ka n'obushika noori obwangye. Ha, wandaganisa ngu nooza kunyweraho. Sister. Kambanze nyije. Are you serious? Ahikye. Are you serious? Ndiyo ningaruka. Mbwenu Bagahe noomwizya. Hati naahikire aho oriyo nooyereebesareebesa. Asi nyereebesa, bishi omuntu noogira kyanguha okunanka. Kare, kanyije kakye. Kakye, kakye. Banza ogaruke oreebe. Sister, banza oije kakye. Hati akantu aka. Ndokakwata, tokwatisa emikono ebiri, konka mbwenu Bagahe niiwe nonshwaza. Nkwatisa emikono ebiri shi? Hati ako n'akarabo. Hati Kobusingye ku araahikye aha, okamutonere. Hati kyamanyisa nkyenda nkamuhe nk'e surprise. Nza kukiiha. Konka obe wamugambiire buri kimwe ka nooshusha ngu tihaine eki akumanya. Niiwe orikumwiha aha muramwa. Kuriya yaija. Haza kandi oyemerere. Ako otanyweraho. Kabandaganisa okunyweraho. Okuraganisa ohikiiriza. Hati mbwenu omu maisho ga munyanyazi. Ninkushaba nkutware obe omukazi wangye. Naakushaba akutware obe omukazi we. Kyenyine ekyo. Ninkushaba nkutware eki ogu yaagamba, kyenyine ekyo mbwenu. Eki ogu yaagamba, nikyo ndikwenda nkutwarire. Ninkushaba nkutware obe omukazi wangye. Nk'oku yaakigamba. Ninza kukiteekateekaho. Ryari shi ku ori aha noyenda kuza kwebuuza ahari ogu? Reka ntware akaire kangye ninkiteekateekaho. Ninza kugambira Kyosiimire eki naasharamu naakugambira. Eki ndikwija kusharaho kyona, niinyija kugambira Kyosiimire. Mbwenu ntiizire engaro nsha, naagira nti kantambure n'akantu aka. Mukama nyambe, orutaro oru orunsinguze, omwishiki ogu mutware. Ni murungi, mazima ni murungi, nagamba kurungi, Mukama omumpe. Ni murungi, nashemererwa, nikireebeka nakundeka. Omukazi ou ndikwenda, bagyenzi, aba ari omuyonjo kandi efura. Nashemererwa, nayakiira abantu, akunda abantu bangye, nanye nkunda abeye. Omukazi ou ndikwenda, bagyenzi, aba ari omuyonjo kandi efura. Nashemererwa, nayakiira abantu, kunda abantu bangye, nanye nkunda abeye. Muri abo wa muzehe Baguma? Turiyo. Ori ota sebo? Ni kurungi muzehe. Yego. Muriyo shi? Turiyo. Mbwe shi waanohingura, noogumizamu? Mbwenu muzehe. Haza ndi omugyenyi waawe. Omugyenyi wangye? Ndi omugyenyi w'eka egi. Mbwenu kankureetere akatebe. Tiwafuuha muzehe, iwe kare webare muzehe. Yego. Omuzaho omugongo. Mbwenu webare muzeeyi. Kare, kare. Webare munonga okumpa akatebe. Reero muriyo? Haza turiyo. Konka shi waija kugira ota? Nangwa eki naaningamba, eki naaningamba niija kugira nta, n'amazima. Kandi tikiri aha nshonga. Gigambe. Waanogamba ki? Mbwenu muzeeyi, saasire nguma ningamba eiziina ryawe muzeeyi Baguma. Okutwarira hamwe, naija aha kandi naija nyine ekigyendererwa. Kandi ekigyendererwa ekirungi. Ekigyendererwa ekibi? Obundi kikaaba konka nyowe naija na enshonga nungi mbwenu. Naija nk'omugyenyi waawe. Shana mbanze nkwegambire amaziina gangye. Kandi okyereirwe manya. Nibanyeta Baaba. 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 Kandi omuka omu harimu munywani wangye. Omuka yaawe egi. Sonko? Naatabaire Sonko ondiijo. Harimu mutabani wangye, naabaasa kuba munywani waawe. Ondiijo. Nyemuka Obusingye. Aha! Kobusingye. Ni munywani waawe? Kobusingye. Ni munywani waawe? Iwe? Iwe. Nangwa muzeeyi otagira ngu nkuzire. Okukura kwendi nk'okwakuza kuziremu. Konka mbwenu haza nkyari mbooko. Wokwenda, wokwenda. Muzeeyi, ahabw'okuba. Ni munywani waawe? Ata shi? Mbwenu Kobusingye, kankutebeze, Kobusingye ogu n'omwishiki ou naareebire nkakunda, nangwa nkamugambiraho na munyaanyazi ogu, yaagira ati nimmanya egyo ka ningimanya. Kobusingye nimmanya. N'omwishiki ashugaine, omwishiki ahikiraine, akuukire. Ntiwamumanya. Haza omwishiki ogwe nimmukunda. Ku naamukunzire, naanye naateekateeka nti, hoona shi otashwera omukazi nk'ogu? Mbwenu ekyandeeta omu bugufu, naija kushaba omukago omuka omu, kandi omukago ogw'okushwera, ogw'okwihamu omukazi, kandi omukazi ori Kobusingye. N'owa mutabani waawe, n'owa? Iwe? Nk'oku eraaha neeyega, oshibwire mutabani wangye. Nk'oku buri iwe. Nk'oku buri iwe sebo. Ariko Obusingye, ka n'omwana muto, ka atakakuzire munonga, kandi iwe ka nooshusha ngu. Haza nangwa ab'emyaka egi ei naahitsyaho bo barikushwerana. Okay. Ahakuba tibarikujabiira. Ku mureeba mpurira naagira ekyetengo ekyo, kandi ndeeba ngu wamugira oti iwe na shiko mukuru. Tindi mukuru, hariho owaagira ati nkyari mbooko, ahakuba ekyo nakyo ninkyematiramu mbwenu. Okay. Mbwenu hati obu, ngye ekyo nti beitu obu nyine ebintu byangye. Oine ebintu? Ebintu byo mbiine, ahakuba Mukama akanyimpeereza, anyiguriireho orwigi. Oine ebintu? Kandi headmaster, ndi retired headmaster. Konka shi toine endiijo mukazi? Bwanyima baija bampa akasiimo, omukazi nkamwine, Ruhanga yaamutwara. Oh, bambi. Mukama amusaasire ei yaagiire. Konka naagira nti mbwenu shi noofeerwa omwana nooraara aha kituuro? Ebyo nkabyebwa, naagira nti mbwenu kugira nti kanze kurora omukazi. Mbwenu shi? Aha. Kobusingye, baba. Waija ota? Bana nimba niija owa muzeeyi wangye, nimbura oku naija. Ngambira tureebe. Tinaija nk'omushaija mubi. Hoona na ninteekwa kumureetera eky'obworozi. Mbwenu naagira nti tinkubaasa kuza owa muzeeyi nkagyendera aho, naanye naahenda enkokora nk'oku abakuru bagamba. Nga waazihenda. Webare, webare waazihenda. Webare. Webare waazihenda, waazihenda. Kandi bagira ngu ekihambo kirakutambira kikubanza obutuutu. Naabireeba. Entandikiro y'oraara n'ebyeyera tibikabaire. Mbwenu. Nangwa ekyanshaasha munonga n'okureeba ngu mwishiki wangye yaaba atarimu. Konka nyine ahu agiire, haza naaza kwija Orwakataano. Tompa Orwamukaaga muzeeyi? Orwamukaaga? Orwamukaaga nkagaruka. Kambaye mbaremu tureebe. Nyine kye. Naija Orwakataano. Mbwenu nka Orwamukaaga? Orwamukaaga sebo. Okay, kare. Orwamukaaga. Noobaasa kugaruka? Orwamukaaga. Orwamukaaga sebo. Nimba ndi aha. Mbwenu ija. Webare. Webare muzeeyi. Ija Orwamukaaga. Mbwenu reka ndeke kukuteganisa oku atakibaireho, konka niinyenda kukusiima. Ninkusiima munonga. Webare kunyakiira, webare kunyendeza. Nakyo n'ekigambo. Mbwenu tinaakugira ngu turye, ahabw'okuba Mbwenu muzeeyi. Ahakuba omukwe tibakumuha bitakuri. Hoona shi ogizire ngu oikirize ntware ebi bintu mbiteguure, then nyije nkurubatire. Kare, kare, kare muzeeyi, gira obusingye. Ntware ebi bintu, then nyije nkurubatire. Nashemererwa baitu. Yego. Nashemererwa. Kobusingye n'obu araabe ntamureeba konka Orwamukaaga. Orwamukaaga muzeeyi. Haza Orwamukaaga kuri noobura. Mbwenu tugyende shi? Borekire, borekire. Ai bambe. Omugongo gw'eki gwine obuzire. Beitu reka nko. Ngaha reka. Kubeera hanu, abagyenyi baija, bashanga tutariho bagire ki? Bashutameho. Bashutameho. Beitu nkakukwatireho. Haza. Sasa mzee otakasibire mzee. Wangi? Reka nkwene akatimba okate omu nju. Kare, kare, kare. Katasigara aheeru. Katasigara aheeru. Aha nikwo orikusiibaho we, mbwenu hari wagira ngu na Sonko nawe tarimu. Sonko? Agiire okwo omu bimotoka okwe. Naavuga ebimotoka okwe mbwenu yagiire. Haza muzeeyi. Yego. Konka nashemererwa. Washemererwa. Konka obu nshemererwa munonga. Naanye ndagaruka kwitsya. Nyitsya. Orwamukaaga nyabura. Orwamukaaga kyanza omu mutwe tikikarugamu. Orwamukaaga. Orwamukaaga. Noza kuba ori aha. Orwamukaaga. Mbwenu Orwamukaaga. Yego. Tindikuroota ruhikire. Orwamukaaga kyo kyahwire. Haza nampa bishi ntoora emotoka nagisiga oruguru. Toora. Nabwo neehikayo? Ntoora. Haza mbwenu Orwamukaaga. Haza Sonko shi ku ariije nawe mundamukize. Ogye oti tinaamureeba. Haza noshusha haine ahu yaaza. Kwonka ningira ngu naaza kugaruka. Nawe mundamukize. Orwamukaaga nyabura we. Orwamukaaga. Orwamukaaga nirwo. Haza nirurahuka. Rwamukaaga shaaha zingahi? Rwamukaaga, right. Sonko. Tata.